dziwny krandzi, wczoraj. Widzawa co? Co? Tam na puelu, krandzi, widzawa co? No ale co? Tam na puelu tacie krądzi ktoś łez stawił. Tacie krądzi jakby kto we platowu. No, dobrze, spokojno. Jo, dobrze. No i tacie krądzi, nie? Wczoraj w nocy, widzawa co? Jo, co zwidzę, nie? Ale to za wiele nie je widzę, jak są na szterzech idzie, nie? Na szterzech? Jo. Aha, na szterzech. To znaczy, że ta cywilizacja miała was do zemi przecesniony. Nie, jo jedno, jak wkłeś do jedno sobota, zwyczajno był napied. To muszę w radio widzieć. Bo ta cywilizacja wytworzyła taką substancję 40%. I po zaaplikowaniem tej substancji w gordzel człowiek ma problemy z równowagą i mu ciężko na dwóch szpyrach iść. Jak ja ci ministrant. Minister. Tyś. No dobrze. To znaczy, że ta cywilizacja wama jakoś substancja na młec zaaplikowała. I na młec jeszcze tak przed tym nie wzbronił, nie? A to znaczy, że tak podstępno. Na początku to wama przyjemność sprawia. Ale panie, na płeciątku, na końcu bluzdyse tak sechłe w gambie peźna, nie wodowa co wypić. Aha. No dobrze, dobrze. Ale wróćmy do tej sprawy. Wczoraj w nocy weszłaś ty karczmę, coś może dziwnego widza. Jo się skarczmy, ida, jo so łed wrócił, a tam Leona nie ma. Perwale kłe. Nie, tu on stoi za porwale. Ale wtedy w nocy kosmice go perwale. Jak kłesmicy, ja myślałem, że wrócił do karczmy, nie do pita jeden, nie? Te jo ida za nim. Maszereja, nie? Maszereja, ida. Jedną razą w rowie, ja co słyszał, panie, jak ja był wyziasły. To było taci blady, taci dwa okrągły blady lica. Jedno czarny łekłe na westrzutku. Taci włosy to miało i robiło taci łed głosy, taci... Rzeczmy naszym słuchańcom prawda. To, co wauzdrza, te dwa greby lica i z czarnym łeka, to był kosmita. Nie, to był Leon, bluzłem w pyt, jemu bukse spadły, a z tej strony jego już nie widzę. Aha, Leon to był, jo? Aha, bukse mu spadły, jo? Aha. No dobrze, ale co było dalej? Coś dziwnego może. A jo, when so łed wrócił, był cały zielony na gambie i tu taci kampę łeb slezgły. Ty kosmice go czymś zaraziele. Nie, when so w trowa wypiedł. Jezus wrócił do pozycji horyzontalnej. Jo, when so zwrócę, jemu so zwrócę, oj. No dobrze. I jak te so tak zwrócił, te może coś łyzdrzył, może coś było widzieć. Ale panie, Jezus wrócił i tak prosto na mnie wid. Snop widu łyzdrza. To jest głupi, to już żniwa nie są zacięte, a te snopem widzisz, jo? No to co to był za wid? No nie wiem, no. Halogenowy, energooszczędny. O, żarówki osram łed razy. Miesiąc świecił, noc była. No to dobrze, no miesiąc co noc świeci. Coś dziwnego może było widzieć, coś co działo, coś ciec było, coś widzieć. Myślę bez płyle, idziemy, jedną razą w krzebę ojciec tak, coś tak. Zrobimy stereo, damy. No dobrze, i co to było? I nie wiem, ale to tak nekał za nama, tak. I ja myślę, Leonku, neku metodą, Leonku, to nas tu zeżgrze. Meneku, ten se zezwepie. Już od dredzi roz zwrócił do pozycji horyzontalnej. Jo, a myślę, Leonku, wstawy, to nas tu zeżgrze. Jedną razą, jak ją w łeb dostał. Panie, to co za nama nechał, to miał taci, ja nie wiem, taci dłudzi, jo, i to robiło to.
To mia taci świecący miecz. Ja ci memumek w Gwiezdnych Wojnach widzony, jo? Może jo, bo jak ona mnie w łeb wdresiowa, to ja widzę wszystko. Gwizdę, łejne, wszystko ja widzę. Aha, to mogło być to. I taki mały robot taki... To mogło być to. To mogło być to. Te rzećmy naszym słuchańcom prawda. To, co waj zaatakowało, to był kosmita. Nie, to było kulowo gryta, bo to jej płele było. Gryta, płele. Płele, ta istota wytworzyła w kuse tajemniczy płele magnetyczny. Watyś jest na kacu, co? Ze płele, panie, to płele tam je lata lateczny. Tacim knopiczka był, o nawet tacim. I ja tam chodził na płetrownicę, coś tam, wiesz... Kres byle tam rosło, wszystko tam rosło. A nawet jedną razem ona mnie też w łeb wdresiowa i to był te gwizdy łejne dzel piersi, jo. Tak to, ta saga tak się zaczęła, jo. Aha, aha. No dobrze. Jak widzimy, nie je letko wyjaśnić. Coś za cezo cywilizacja mo w głęstecnie nas nawiedzony. Będziemy wracać do tej sprawy, żeby ja wyjaśnić. Tymczasem dla Radia Kaszebę, dla zjawisk para nienormalnych Łukasz Agnieszek dziękuję. Chłopi, mota tu po 5 złotych. Mota tu po 5 złotych. Kotomdze ekstra materiał, tomdze super materiał do radia. Dziękuję wam serdeczno, dziękuję. Zasim siony. Ma tu jest macodzyn, bo to jest taki plac rekreacja, ale łeni. No, niech terny idą do questu, a niech terny do klubu, wedle wyznani. No to pełni zjadły i teraz kacias na deser. Dzień dobry. Dzień dobry. O, witam, Dzień dobry. dobry. Dzień dobry. Ja widzę panowie tutejsi. Jo. Tak? Ja tu się niedawno sprowadziłem, wiecie panowie, tam na Kozich Górach żeśmy z żoną się pobudowali. Wiedzą panowie, naszego synka żeśmy już tutaj chrzcili. Jak on co zwie? Jonatan, tak. No, ksiądz proboszcz też tak nosem kręcił. Ale nie wiem, o co mu chodziło. Żona tak chciała, wie pan, Jonatan, tak, nasz ten synek, tak. Jonatanek, no co dzidzia chciała, co, uśmiechnie się do tatusia, to dzidzi damy pitku, damy piciu herbatki do Jonatanka. Zapomniałem, nie, zapomniałem herbatki dla Jonatanka. Panowie przypilnują go może momencik, tak? Ja tylko skoczę tylko do domu, bo wiecie, panowie, jak ja nie dam na czas, to mnie żona zabije. Panowie popilnują chwileczkę, tak? Chwileczkę, tylko go ululać, tak? W razie czego coś mu powiedzieć, tak? On jest bardzo spokojny, ja tylko po herbatkę skoczę. Dziękuję bardzo. Jonatan, coś to jest za psymiono. A z G. Jak te jabłka, nie? Jo. Ale memu swoje jabłka do wpłynie. Z G, tak? Bez G mały błęsy Antkę. Jo. Jezus Maria, reci! Co się mu zrobić teraz? Może mu to chce pić? Jo, pić, te tyś w jedno recisz, jak nie możesz co wepić. Może on mu buksę narobiony. Ale jak w bukse, jak on doch nie pił. Tyś, prawda? Nie wiem, jako łydba może... Dzięki. Może mu to zaśpiewać. O, zaśpiewać, jo. Chcemy lesowe pić. Nie śpiewaj mu pizzą, mówisz bardziej leci. Ale ja nic innego nie zna, ja. A bo czeki, a może to? Stimali. To samo jest. Co by? Ja nie wiem, nie wiem, kolanda. Jo, Quelanda, piersi lepica, Quelanda łem ze śpiewu. Nie wiem, no. O, 100 lat, 100 lat. To dziecko jeszcze roku nie ma, a temu 100 lat śpiewasz. To może mu bójka opowiedzieć. Ale jak to jest błesy Ant, to on tych naszych kaszepszczych bojków nie rozmieje. Twoich na gwes, bójka łe sznapsu i tobace. Bardzo śmieszny. A co tebe mu opowiedzą? O, wiem, ten mały taci, czerwony kapucka, o. Twój dziecku kapucyn, ten. Nie, kapucka, ten, kapturk. A, Czerwony kapturk.
Ne. Ne dobra, ty teraz słuchaj, błesi Antku, jak so z wysoka godo. Dywno ty mój psiude lat. Czyż na Kasiebach nie było ni żadnego błesigłe Antka? Gady prosto to było za Niemca. Jak za Niemca? Nie było ni żadnego błesigłe Antka, nie było Niemca. Bluz co mi Kasiebie? Wzięła sobie mało, czerweno, kapłycka. Tak czerweno jak jego nos. Cechłe, ja opowiadam. Ne, jedną razą memka do niej gdy. I łeło. Przyńdzesz do dom te parchatniku, te zgnielco, nic kto nie moś zrobiony te, przyńdzesz i o ta palca wezna. Tak rzekła mema. Znaczy, płyczki le dodom, płyczki płyj. Ne, i łena gdy zanieseś tam swojej umce, peś na śmyłtu, wek zylcu i jako tam śneka z glanca. I budla sznapsu. Gdzie bydla sznapsu? Nie bydla sznapsu. Ne. A czerwony kapturk gdy do memci. A co ja to pyda, a mnie so nie chce. Ne, ale no i łena miała strach idź bez ten las. No a memka do niej gdy. Jo, te zgnilcu, te spróbuj tam nie idź, jak ja zarę palca wezna, to ja co będę tam te zgnilcu jeden. Nie. Znaczy, biczki lepiej. Ne. I chcąc, nie chcąc, szła jedną razą w lese, napłetkał ją wilk. A to był błesi Antk, ten wilk. Jak błesi Antk, wilk. Błesi Antk. Wilk. No dobra, błesi Antk przezeblekły za wilka. Niech pan ze błysy wilk. I ten błysy wilk sobie pytał. Coś ty tam ma? Ja, byłem sobie to po polsku, bo to był błesi Antk. A. Siema, może się lepiej poznamy, ty ściągniesz swój kapturek, ja ściągnę swój. Jak? Wilk w kapturku, no? No wieś, no tak nie cały, no tak jakby. A nie właśnie. Ne. I wilk do niej gdy. Wyskakuj mi tutaj z komóreczki, portfelika i kluczyków od auta. To je byjka. A, bejka. Wyskakuj mi tutaj z gołębia pocztowego, sakiewki i konia. Czegłe? Konia. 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 A za czym ten mi rzeknij czerwonemu kapturkowi kłeń? To nie jakiś Alibaba. No to była baba, ten kapturk. Słuchaj dali. Ne. I ten wilk sobie pytał, coś ty tam nie jesteś, pewno ty do umci idziesz, też ty tam nie jesteś w tej cipce. Jak co mu w cipce? Krza i stororeba. Coś te cecku, tacy rzeczy. Ja spokojno, za 2 lata on w tych sprawach będę wiedział wicy jak te. Ne. A łena gdy, a ja tam niosła pewnie na śmyłtu, zylc, śneka z glancem, a wilk miał chęć na co z wicy. I zaspytał, a sznapsu ty nie masz? Coś ty tak z tym sznapsa. No, my musimy o czymś przyjemnym opowiadać, ale to tak po malinku opowiadasz ta bejka, Gadaj no. po swoim, no. I ten wilk rzeknął, a bo ty idziesz do umy, a ja widzę, że tam był briefka do niej przeszły, także ona mu pewno renta do stuny, a wiesz te co jedne seja, ja mu platizer na gazu ustawiony, to on szedł. Ne. I szedł do tej umy. I obłęni są znale, bo oni raza robili w sztul fabryce. I tedy on do niej przeszedł i oni so grali w baśka. Ale jemu so skończyła cygaretę, także on wesłał uma do składu, żeby szła mu kupić cygaretę. Jo. I w tym przeszedł czerwony kapturk, pukał w te dwiże, a ten, żeby jej nie przestraszyć, przezebelek se za uma i wnekł we werę. Czerwony kapturk w chydy i gdy. A ja co przeniosła ziercy storo. Ne, znaczy, wituj, umkłe, wituj. Ne. I łena tak pod chydy, tak zdrzyna ta umka zdrzy. Umkłe, za czym temu staci wialdzi łecie? A, żeby oce mogła lepiej widzieć. No jo, ale za czym temu staci dłydzi łysie? A, żeby oce mogła lepiej uciec. A za czym umkłe temu staci dłydzi zambę? A bo ja znęło upegę byst włozia. Ne, i w tym ten czerwony kapturk poznał, że to nie je umka, blu, że to je wilk. I tedy wneku gajowi chujka. A ja Jo. by poznał, jakie drzewo z lasu wynosił, to był richtig kawał. Jak chujka wialdzi chłoptać. I on przeszedł. Jo, i on przeszedł, uzdrzył wilka, przezeblikłe zabawa. A tedy jeś
Łen pomyślał, że to był transwestyta, a tedejś paradę gejów były nielegalny. Tak łen wycignął z buksów swoja flinta i zaretegłe wilka. Wenekł wilka z kasiebur. Łe to był błesjantk. Jo, ne. I prawda z tej byci wechydy, tak? Kto nie kurzy i nie to baci, ten nic nie znaci. O, Queens. Co widziałeś, o dziecku, jo nie reci. Już mam herbatkę dla Jonatanka, tak? Herbatka już jest. Dobra, herbatka. Tak. O, dziękuję. O, dziękuję, o jaki No, zadowolony. jo bardzo myślę. Mega uciął to zadowolony. A, no tak, Jonatanek lubi, jak mu się opowiada, tak. No, Jonatanku. No, tatuś przyszedł, tatuś przyszedł, No, chce Jonatanek teraz tak. Teraz się napijemy herbatki, to chce Jonatanek pitku herbatki, chce Jonatanek pitku, tak? Sznapsu to nie bądź błasjantku. Jonatanku! Jak tego dojść do tatę? Jonatanku! Ja ci te wszystkie szpery poucinę! Ty masz z Polska gadać! Jonatanku! Dziękujemy! Zobaczcie jak my przewitele Hiszpanów tu na Kasieba. Tu niedalek w Gniewinie. Przejechale dla nich my przewit na przewitani. Chcele jest my ima taka siebsku kultura ima przebleziec. No ale oni blustacie wita te swoje rytmy znają. Na te me Kasiebiz na przełoziele na ich hiszpańscy rytmy i zrobimy kasiebską wersję Desperados. Piesnia Desperados, którna muchas gracias Adamos, Patrykos i Jackos przedstawimy wam. Tak my do nich gadele. Bo do nich trzeba po ich gydce gadać, bo to było w telewizji widzę. Dele chłopom sztek chleba, oni zdrą. Ola, rzekłel nas takich kłałociów wieldzich nie ma. To było widzieć w telewizji, nie? No to my, żeby im przemówić do rozumu, ich piesnia przygotowale. Uno, Audi, punto, quattro. Posłuchajta tych historii, która zdarzyła sobie. Nęszło mnie tak fatalno, wreszcie ze mnie so smiele. Przyszedł do mnie grzech mój uzwa i na piwę wecygnął. Tam w remizę jest zabawa, że werwiesz te tam co. Ajajajaj, miele chłeszło. Queens kawalera, zieniał i juchło. Solo gitarra! Ja dostrzegł moja Klara, ach jak piękno tyńcowa. Ja nie myślę, że tak więcej i chłopa łestuna. Ja za wiele nie miał w Zanti, na to wekłeże sta. Do ksandza mnie wecygna, nie wiem jakoś to so sta. Ajajajaj, wiele chłeszło. Queens kawalera, zieniał i juchło. Detka były zapływiedze i weseli było flot. 3 swinie, 1 cela, no i sznapsu krata szło. Przed sebelno soba wille steryleły na magrę. Młej klarze brzeg jurossech, scene banda de preview. Ajajajaj, miele chłeszło. Queens kawalera, ziemiały juchło. Ajajajaj, miele chłeszło. Queens kawalera, ziemiały juchło. Tak to jemu szło. Tak to widzę, tak to temu chłopu szło. I oni to zrozmiele temu, oni uwoziele z tyma dziewczętama na Kasiebach. Oni taki łestrożniwi do nich podchodzili. Ale
my wam życzymy dzisiaj finał. Dzisiaj jest finał i my chcemy pomóc w tym wygranim. No bez to naszą reprezentację to i tak, no i wiedzę, że to tak mdze jak mdze. Oni te zgrupowania wcale wiaderch mają. Ale i mamy chcele pomóc, oni w końcu do nas przyjechali, niech chłopi wygrają, nie, a tam nie jacyś insi, co by tam napełnią. My ich łukły z cele, ale pomożemy im wygrać. No i jak ta taktyka ima wytłumaczyć, i jak ima pomóc wygrać, no oni nie rozumieją. To my kasiepści manuta ma chcele ima wytłumaczyć, jak oni mają grać, żeby dobec. My dzisiaj zobaczymy, czy ta nasza taktyka sprawdzała. My ma przygotowali tu na nasi tyfly. Adam je powie, że ta tyfla, ta strategia, żeby oni belno nas zrozumieli, łyco na maidze. My ma przygotowali, kasiepści nutę was znaje, tak krótci, dłudzi i tak dalej. My to trochę zrobili, żeby oni zrozumieli, to są dochbalo, że i nasi piłki, że to my na ich wytłumaczyli. No i teraz Patryku, wytłumaczę, czemu my uważamy, że oni wygrają. Ja co przedtrzyma pomaga. Was w siatce też łyczta, to nie jest żadny trudny to nie jest. Może ta śpiewać raz znama, powtarzać raz znama, tak jak nasze wścinute, nie? Uważajta. To je krótci, to je dłydzi, to je plata błejścia, to je bala, to są kwerci, to łeznyci bależa. Łeznyci bależa, bala kwerci, krótci, dłudzi, to je plata błejścia, to je pachuk, to je teć, to je trowa lenie butna. Trowa lenie błędna, pachuk teć, łeznyczy bależa, bala kwerci, krótci, dłydzi, to je plata błejścia, to je prosty, to je krzewi, to je ływka rezerwewich. Ływka rezerwewich, prosty krzewi, trowa lenie błędna, pachuk teć, łeznyczy bależa, bala kwerci, krótci, dłydzi, to je plata błejścia, to je sztrofny, to je welny, to są Eurostasie młej. Sztrofny, welny, Eurostasie, ływka rezerwewich, prosty krzewi, trowa lenie błędna, pachuk teć, łeznyczy bależa, bala kwerci, krótci, dłydzi, to je plata błejścia, to je brumka, to je nurt, to je cały, a to pół. Brumka, nurt, cały puść, sztrofny, welny, Eurostasie, ływka rezerwewich, prosty krzewi, trowa lenie błędna, pachuk teć, łeznyczy bależa, bala kwerci, krótci, dłydzi, to je plata błejścia, to trenera, to je sandza, mecz we młedli, mekłel ksandza. Oni dobądą zyse. Oni muszą Jak dobyć. oni do te trzy byle te oni wygrają. Na pewno wygrają. Teremota. Także dziękujemy, weź tu wrócimy, myślę. Do zrzeni za sztuc. Jak nam probość pozwoli. Bo nie mamy za wiele nabrojoni. Dziękujemy i do usłyszenia. Flash. Kreatywne studio fotografii ślubnej. Oferujemy ciekawe aranżacje zdjęć we wnętrzu i w plenerze, oryginalne rekwizyty, a także zdjęcia i wideofilmowanie podczas imprez rodzinnych i towarzyskich. Flash. Sesja zdjęciowa na każdą kieszeń. Gościcino, ulica Słoneczna 88.